เก่งเนอะ ดีแล้ว นี่ก็ทำทุกเช้า อ๋อ เออ ทำที่บ้าน Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā averā hontu, sabbe sattā abyāpajjhā hontu, sabbe sattā anīghā hontu, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu, sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu, sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu, sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā, yaṃ kammaṃ karissanti kalyā Dukkhāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ, sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. ครับ เป็นหน่วยงานเนาะ อ่ะ ครับ ครับ จะได้ เอากราบเลยนะ เอา เป็นไง นอนหลับสบายเนาะ ครับ เดี๋ยวจะได้เตรียมงานเนาะ ครับ ครับ ถ้างั้นก็จะได้พากันนั่งสมาธิแหละ เออ ดีละ ว่าแต่จิตใจมันแจ่มใสก็ดีละ ไอ้ หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อมายัง หลวงพ่ออะไรไม่รู้จะมาถึงนี่หรือเปล่าหรือยังไง หลวงพ่อมากี่โมงอ่ะท่าน หลวงพ่อบวชรัชดาก่อน 3 โมง อ้าว โอ้โห แล้วมารับกฐินแล้วจะมาฉันนี่หรือยังไงก็ยังไม่รู้เนี่ย ยังไม่ รับผ้าป่า เดี๋ยวยกโต๊ะนี้ขึ้นมาอีกมา อ๋อ จะต้องมีบวชก่อน เดี๋ยว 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 อ๋อ เดี๋ยวบวชก่อน ผู้มีพลัง มาใช้เลย โอ้ เอาออกมา เอา เอาอะไร เอาออกมานี่หน่อยนะ เราต้องวางนั้นนะ นี่ผืนนะ เออ เนื้อนี่ไปปู มันจะได้ช่วย ช่วยปูครับ ไปปูที่นู่นดีกว่าไหม ถึงนู้นน่ะ เดี๋ยวใครได้ขึ้นกราบพระมณฑป ดีไหม เอาเนี่ยเหรอ เออ เราจะไปรับนู่นใช่ไหม ไม่ มณฑป คือเดี๋ยวพระ โอ้ เดี๋ยวมีคนไปกราบนู่นนะ ปูที่มณฑปผืนนี้ก็ได้นะ ก่อนนะ ไอ้นี่ปูไว้นี่นะ โอ้ เคนะ เดี๋ยวให้โยมปู อ่ะ เอาไปปูที่ไหนครับ หน้าพระพุทธรูปใหญ่